Tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj txog rau ntawm lub tshav pob Naj Kam no na, tab sis tuaj tau txog lig zog me ntsis lawm. Cov hluas nkauj nram tshav pob tsis muaj neeg nyob nrad lawm. Kuv los txog rau ntawm pem toj no ces ib tug hluas nkauj tseem tab tom ua noj ntawm no. Peb mus nrog tus hluas nkauj no tham ob peb los na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu cas? Ntsuab no los? Koj yog nkauj Hmoob dab tsi na? Nkauj Hmoob Kwm nyob rau ntawm lub zos no los? Nyob ntawm lub zos Naj Kam no yom? Tam sim no koj kawm ntawv tas lawv pab tsi os? Kawm ntawm no los kawm nram Mus Xeem na? Kawm nram Mus Xeem los? Koj muaj pes tsawg xyoo na? 16 xyoo. 16 xyoo ces yuav txiv tau ntag na yog? 16 xyoo ces yuav txiv tau ntag. Puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj los? Twb yuav tsaus ntuj koj tsis tau mus, yog koj tseem, kuv pom koj tseem ua dab tsi? Koj tseem ua qaub, qaub zoo cas? Nyob hauv no los, nyob hauv lub, koj tseem tuav hauv no los? Koj tseem tuav qaub peb sawv daws noj los? Hais tau tias tseem kawm ntawv thiab, yog li ntawd yuav tsum tau tuav qaub muag thiab tau kis puas nyiaj hnub puav. Yog tsis tau mus yuav txiv ces yuav tau nyiaj mus kawm ntawv yom? Puas npaj siab hais tias yuav txiv los yuav thiab no na? Tsis tau yuav. Yog muaj tus yus nyiam thiab lawv nyiam yus tiag no puas kam yuav mas? Yog li ntawd na, nco ntsoov koj lo lus lawm. Tus twg nyiam los tham tau pom. Ua nkauj ua nraug tos yom, tos kawm tag mas yuav yom. Li ntawd ces kav tsij rau siab nrog tuav qaub muag es tau nyiaj peb thiaj tau mus haus dej haus kas fes nram tsev kawm yom. Zoo siab na tsoom phooj ywg, no yog ib tug ntxhais Hmoob Kwm nyob ntawm ciam teb Nyab Laj Naj Kam thiab Loos Hej no na. Nws kuj yog ib tug ntxhais los nrog niam thiab txiv noj peb caug, ntxhais kawm na, los nrog niam thiab txiv noj peb caug tab sis thaum lub sij hawm hluas nraug coob coob tuaj pov pob ces nws kuj npov pob nrhiav tus hlub tab sis thaum lub sij hawm cov hluas nraug uas tsis pov pob lawm ces nws kuj los nrog nws niam tuav qaub li no muag thiab puas tau kis puas nyiaj es ib ob hnub no mus kawm ntawv ces nws yuav tau nyiaj mus kawm ntawv no na. Mas tsis tas li ntawd, yus tseem rau siab kawm ntawv thiab yus tseem nrog niam thiab txiv ua yam puas hauj lwm txhawm rau kom tawm nyiaj rau hauv vaj lub tsev thiab txog hnub yus mus kawm niam thiab txiv thiaj muab me ntsis nyiaj rau yus mus kawm ntawv tau mus noj mus haus. Thiab tsis tas ntawd los yog muaj leej twg nyiam los yeej tseem tham tau ua phooj ua ywg. Yog nyiam tiag tiag lawm yeej yuav laib na, leej twg nyiam no tuaj noog na. Koj niam thiab koj txiv lub npe hu cas ne? Nyiaj Tsu yom? Nyiaj Tsu Kwm yom? Kuv twb mus txog tsev thiab os. Koj tus npawb xov tooj koj puas kam hais rau hauv no? Los es koj lub fev hu li cas na? Nkauj Hmoob Kwm no. Yog leej twg nyiam tau thiab no ces mus ntaus hauv fev es ntaus Nkauj Hmoob Kwm ces pom tus duab no ces yog na. Pom tus lub ntsej muag thooj thooj li tus no ces yog, nej kav tsij nrog tham tau na. Nyiam tiag ces peb yeej muab na, rau qhov tias peb yug rau nej sawv daws xwb, yog nej twg nyiam ces tuaj tham tau na. Peb cov ntxhais tsim txiaj ntxhais kawm ntaub kawm ntawv thiab tab sis yeej los txog thaum kawm ces mus kawm tab sis los txog kab teg pab niam pab txiv na. Leej twg muaj tub tsim txiaj coj tuaj tham na. Peb yeej cia siab tos thiab nej twg tuaj ces peb yeej, nim no nqa cawv tuaj ces peb yeej nrog nej haus li na. Tsoom kwv tij phooj ywg nyob deb nyob ze, ho tsis tas ntawd los nej cov kwv tij nyob rau sab ntuj nraum ub nej twg nyiam los kuj los rau ntawm peb Nyab Laj no peb yeej zoo siab txais tos ua vauv tib ntxiag na. Peb tus ntxhais Ntsuab no los yog zoo nkauj kawg tab sis tseem tshuav ntau tus zoo nkauj tshaj no thiab na. Los sis tseem ej zog no thiab na. Nram no yog leej twg tus na? Nej cov niam yog tus nram no yog niam tsev ntag na. Tsis nco qab lawm. Ntawm no yog tus hluas nkauj tom no niam hu ua niam Niam Ntsuab, niam dab tsi ne? Koj yog niam dab tsi ne? Niam Nyiaj Tsu Kwm na, nws tus ntxhais. Yog ntxhais hlob kiag ntag yog? Tus ntxhais hlob twb yuav txiv lawm. Tus ntxhais ntxawm ntag yog? Zoo siab na tau los xyuas nej ib pliag ntawm no. Vam thiab cia siab tias lub paj tsiab peb caug yuav lom zem heev no na. Ua tsaug ntau na tus muam na.